Tervitus! Olen Raido Puust ja selles videoseerias räägime lähemalt töögruppidest ja koostöö põhimõtetest. Revit MEP võimaldab disainida ja modelleerida keerukaid insenertehnilisi süsteeme. Tihtipeale on aga tegu meeskonnatööga, mistõttu on väga oluline aru saada, mismoodi võimaldab Revit MEP meil erinevatel disaineritel ja inseneridel töötada ühe sama faili kallal üheaegselt. Kui me võtame siia kõrvale klassikalise CAD tarkvara, siis mingi disaini esitamiseks on meil üldjuhul vaja ka mitmeid erinevaid faile. Nüüd Revitis me võime kogu küttevendi, elektri, vesikanali, sprinklersüsteemid luua, modelleerida ühes ja samas Reviti failis. See aga eeldab teatud protsesside järgimist ja ülesseadmist disaini algusjärgus. Kui me loome kõik süsteemid ühes ja samas failis, siis hiljem võimaldab see paremini erinevate osapoolte vahelist koostööd ja koordineerimist. Teisisõnu, niipea kui me räägime rohkem kui ühest kasutajast, kellel peab olema ligipääs samaaegselt ühele samale failile, niipea me peaksime rääkima töögruppidest ja koostöötamise töövahenditest Revit tarkvaras. Üheks olulisemaks osaks koostöötamise töövahendites on keskse faili loomine. Keskne fail ehk central file on fail, millest hakkavad hiljem erinevad osapooled enesele koopiaid tegema. Koopiaga töötamise lõppedes tagastatakse muudetud osad ühte koordineeritud faili. Veel kord, selleks, et me saaksime aru, mismoodi koostöötamise töövahendid töötavad ja millised võimalusi need meile annavad ja mismoodi me saame neid rakendada oma firma piires, me peame enesele selgeks tegema kõigepealt põhitöövahendite võimalused ja loogika. Selles videoseerias seetõttu me räägime lähemalt just sellest kesksest failist ja selle loomisest. Keskses failis central file erinevate töögruppide loomine selleks, et erinevad osapooled saaksid töötada sama failiga. Me vaatame, kuidas saame töögruppe hallata ja kuidas saame töögruppide nähtavust kontrollida ja seadistada. Võib tunduda alguses natukese keerukas mõte, et mitu kasutajat saavad töötada ühe ja sama failiga samaaegselt. Tegelikkuses, kui Revit MEP tarkvaras on koos töötamine aktiveeritud, siis see üks fail, mille kallal koos töötatakse, konverteeritakse nii-öelda keskseks failiks, central file. Seda faili võib nimetada kui repositooriumiks, andmete kogumiks, kuhu talletatakse kõikide kasutajate muudatused. Tegelikkuses aga seda faili mitte ükski kasutaja otse ei ava, aga hoopis oma enda isikliku faili sellest kesksest failist, mida siis võib nimetada ka koopiaks. Koopia ja keskse faili vahel toimub seejärel pidev suhtlus, mille käigus siis muudatuste jagamine ja vahetamine, täienduste uuenduste tegemine toimub nende kahe faili, lokaalse ja keskse faili vahel. Seetõttu võib keskse faili koopiat nimetadagi lokaalseks failiks. Neid lokaalseid faile me saame luua põhimõtteliselt kahel erineval viisil. Me võime selle keskse ehk central faili avada läbi Open faili dialoogi. Olles valinud Open dialoogis välja keskse faili, siis on mul võimalik siin all osas öelda, et sellest kesksest failist luuakse mulle lokaalne koopia. Create a new local. Teise võimalusena on mul võimalik seda keskset faili kopeerida oma enda arvuti mingisse kataloogi selliselt, et jääb keskse faili ja koopia vahele alles link. Seega näiteks, kui ma võtan selle keskse faili, võtan copy ja panen selle näiteks enda C-ketta peale ja seejärel avan selle faili kopeeritud asukohast, open, siis Revit hoiatab mind, et keskse mudeli faili on kopeeritud või nihutatud teise asukohta ja peale selle faili salvestamist saabki sellest lokaalne koopia. Vastupidiselt juhule, kui ma võtan save as ja salvestan näiteks ta uuesti keskseks mudeliks. Klikin nupul close. Nüüd üsna levinud praktika keskse failiga töötamisel on hoida seda keskset faili mõne võrguketta kataloogis. Asukohas, millele on kõigile ligipääs garanteeritud, nii et iga disainer, insener saab teha sellest kesksest failist lokaalseid koopiaid oma arvutisse. Seega enda lokaalseid mudeli koopiaid ei ole mõistlik hoida võrgukataloogis, vaid oma enda arvutis, sellepärast, et me saame nende lokaalsete koopiatega siis töötada ka võrguühenduseta, mis omakorda võimaldab säästa või kokku hoida siis
võrguliikluses. Nüüd, kui on mitu kasutajat alustanud Revit'i projektiga töötamist, siis on väga oluline, et keskset faili ei avaks mitte ükski kasutaja, kuna kui keegi peaks keskse faili nüüd avama, siis mitte keegi ei saa sünkroniseerida oma lokaalse koopia ja keskse faili vahel muudatusi, mistõttu keskse faili avamine tuleks kõne alla ainult äärmisel vajadusel. No näiteks, kui on vaja keskset faili nihutada mõnda teise asukohta teisele võrgukettale ja selle tegemise käigus peaksid kõik kasutajad eelnevalt loobuma päritud töögruppidest, mida nad on siis kasutamas. Töögruppidest me räägime mõne hetke pärast. Nii et selline keskne fail ja lokaalne fail sellist tööprotsessi on võimalik seadistada mis tahes arvu kasutajate juures. Iga kasutaja töötab oma lokaalse failiga, salvestab disaini, sünkroniseerib selle keskse failiga. Nüüd põhiküsimus on, kuidas ikkagi mitu kasutajat saavad ühe ja sama failiga töötada. Ja seda võib näiteks kirjeldada pusle kokkupanemisega. Pusle kallal näiteks, mille kokkupanemises osaleb mitu inimest, kõik perekonna liikmed. Neil kõigil on mingi osa pusletükke ja nad võib-olla töötavad selle tervik pusle erinevates nurkades. Need üksikud pusletükid ongi kui lokaalsed failid Revit'i mõistes. Nad panevad neid üksikuid tükikesi kokku ja seejärel, kui iga üks alustab nende tükikeste liitmist teiste kasutajate tükikestega, saabki kokku üks keskne fail, central fail siis Revit'i mõistes. Nüüd, kuidas on meil võimalik seda keskset faili siis ise luua? Nii nagu eelnevalt on saanud ka mainida, siis ka Revit'i projekti faile saab korraga avada vaid üks kasutaja samaaegselt. Nüüd selleks, et aga mitu kasutajat saaksid koos töötada projekti kallal, siis tulebki teha keskne fail. Esmalt tuleb aga koos töötamise võimalus projektis aktiveerida. Mis tahes kasutaja saab selle protsessi käivitada. Ning seda tuleb teha vaid korra ja seda sõltumata siis, kes seda projekti üles seadistab. Panen olemasoleva projekti kinni ja loon täiesti tühja uue projekti, New Project. Kasutan vaikimisi malli. Keskne fail tuleks siis seadistada projekti algusjärgus. Koostöötamise aktiveerimiseks lähen ma Collaborate paanile ja võtan siit Worksets. Põhimõtteliselt on võimalik seda protsessi läbi teha ka mis tahes projekti järgus. Meil võib olla juba projekt poole peal ja võime alles siis koos töötamise aktiveerida. Kõik sõltub sellest, millal erinevad osapooled meie projektiga liituvad. Aga veel kord, mida varem me seda teeme, seda lihtsam. Sellepärast, et mida kaugemale me oma projektiga jõuame, seda rohkem elemente ja objekte on meie projektis. Ja nendele elementidele ja objektidele tuleb anda siis hiljem õigused. Töögrupp esitab mudeli jagamist nelja erinevasse kategooriasse. Esiteks on siis kasutajapõhised või kasutaja loodud, teine on perekonnad, kolmas on projekti standardid ja neljandaks on vaated. Iga loetletud kategooria võib sisaldada mõistagi mitut erinevat töögruppi. Teisisõnu sõltub, kuidas Revit'i projekt on kokku pantud. Iga mudeli vaade, komponent ja projekti standard, no näiteks seaded ja tüübid, omab oma isiklikku töögruppi. Iga perekond, family, mille me oma projekti laeme, lisatakse oma enda unikaalsesse töögruppi, workset. Revit teeb seda automaatselt, kui oleme aktiveerinud koos töötamise. Ja seda eeldusel, et vältida samade mudelielementide redigeerimist erinevate kasutajate poolt üheaegselt. Nüüd kasutajapõhine kategooria võimaldab sul luua oma enda mudeli komponente gruppe. Sa saad kontrollida nendele komponentidele ligipääsetavust gruppi mõttes või kontrollida nende nähtavust. No võtame näiteks, kui sa töötad projekti kallal, mis sisaldab erinevate distsipliinide elemente. Sul võib tekkida soov luua töögrupid, mis siis vastavad nendele distsipliinidele. Seega, seal on töögrupp kõikide elektri komponentide tarvis, küttevent komponentide tarvis, VK komponentide tarvis, kuid kui me võtame teisest vaatenurgast, siis selle ühe ja sama projektiga tegelevad mitmed disainerid ja insenerid, mis tõttu jagamine lihtsalt distsipliiniks võib olla ebapiisav. Seega on vajalik spetsiifilisemat kategoriseerimist. No näiteks üks inimene võib töötada küttevent süsteemiga, teine võib olla jällegi seadmete paigutamisega. Üks osapool võib töötada nõrkvoolusüsteemidega ja teine pool jällegi elektriseadmetega. Seetõttu ongi oluline kasutada töögruppe mudeli jagamiseks just lähtuvalt eelnevalt kirjeldatud
kategooriatele. Seeläbi me anname ka võimaluse teistele osapooltele, nendele üksikutele komponentidele või kategooriatele ligi pääseda. Me korra juba vaatasime, kui soovime koos töötamist aktiveerida, klikin nupul Worksets ja see dialoog lihtsalt teavitab meid, et me oleme aktiveerimas koos töötamist ning esmakordsel kasutamisel siis peaksime siin kuvatava info lahti rääkima. Esimene asi, mida märkuse korras siin ka öeldakse, et kui me selle protsessiga nüüd edasi läheme, ehk siis OK vajutame, siis me aktiveerime koos töötamise ning seda ei ole võimalik välja lülitada. Ehk siis me ei saa kasutada undo käsku. Seega kui me oleme koos töötamise aktiveerinud, siis on see aktiveeritud ja kõik. Ja see fail hakkab käituma kui keskne fail. Seega see märkus on oluline ka selles võtmes, et kui ühe projektiga ei tööta mitu osapoolt, siis meil pole ka mitte mingisugust vajadust luua keskset faili, teisi sõnu aktiveerida koos töötamist. Nüüd järgnevalt tuleks käsitleda ka erinevaid vaatepunkte, kuidas jätkata. Üks vaatepunkt on, et mis tahes projekti fail, mis projektis osaleb ja seda sõltumata mitu inimest sellega koos töötab, need kõik tuleks aktiveerida koos töötamise režiimis. See väljendub ka selles, et kõiki projekte me saame siis samamoodi kasutada, samal loogikal, samal põhimõttel ja kõik kasutajad töötavad alati oma enda lokaalse failiga. Lokaalne fail jällegi tekitab meil väiksemat võrgukoormust, tagavara koopia on meil alati olemas ja see on erinevates kohtades. Kasutajad, kes alles õpivad Revit'i tarkvara, nad ei pea muretsema koos töötamise aktiveerimise seisukohast. Samuti me kindlustame ka mingis mõttes failide liiga vabakäelise ümbernimetamise. Nüüd teine osa sellest dialoogist käsitleb selgitust, mismoodi mudeli komponendid seotakse töögruppidesse. Seega kui sa oled juba alustanud näiteks mõne projekti mudeli koostamist ja alles hiljem otsustad koostöötamise aktiveerida, siis paigutab Revit kõik mudeli komponendid kahte vaikimisi töögruppi. Mistahes korrused ja hoone teljed lähevad gruppi Shared Levels and Grids, seda just seetõttu, et neid elementi tüüpe kasutavad kõik distsipliinid ja need on nähtaval mistahes mudeli vaadates ja kõik muu, mida mudelist leitakse, kuulub töögruppi nimetusega Workset 1. Mõistagi, sa võid need ümber nimetada vastavalt vajadusele. Enne kõike aga võiksid ümber nimetada Workset 1, kuna see ei esita meile mitte mingisugust infot, mis tüüpi komponentidest me siin räägime. Juhul kui me aga koostöötamise režiimi aktiveerime mudelis, kus ei ole ühtegi komponenti, siis töögrupid luuaks ikkagi Worksets, aga need ei sisalda lihtsalt mitte midagi. Klikides nüüd nupul OK, käivitab Revit protseduuri, mille käigus loob ta töögrupid iga vaate tarvis, projekti standardi ja perekonna tarvis, mida ta sellest projekti failist leiab. Kui aga mudelit eksisteeri, siis lisab Revit iga komponendi vaikimisi töögrupile. Kui sellega on lõpule jõutud, kuvab Revit meile Worksets dialoogi. Selle sama dialoogi me saame hiljem avada ka Collaborate paani pealt Worksets. Vaatame nüüd need põhikomponendid selles dialoogis läbi. Esmalt paneme tähele, et ülal vasakus nurgas on üks hüpikmenüü. See hüpikmenüü ütleb meile, milline töögrupp on hetkel aktiivne. Kui töögrupp Workset on aktiivne, siis komponendid, mida me sel hetkel mudelisse lisame, omistatakse just sellele nimetatud töögrupile. No püüame näiteks paralleele tõmmata AutoCAD-iga. Juhul kui me AutoCAD-is joonistame, tõmbame jooni, siis kuuluvad need mingile kihile ja seda lähtuvalt sellest, milline kiht on aktiivne. Nüüd VergName kuvab meile kõik projekti töögrupid ja seda nüüd lähtuvalt sellest, millist kategooriat vaadatakse. Dialoogi allosas olevad kastikesed võimaldab meil vahetada erinevate kategooriate vahel. See hõlbustab ka selle dialoogi kasutamist, ehk siis sulle ei näidata kõiki kategooriaid samaaegselt. Aga mõistagi, sul on võimalik nii teha, kui kõik linnukesed sisse lülitada. Verg Editable võimaldab valida meil kahe seade vahel, yes ja no. Juhul kui üks töögrupp on seatud väärtusele yes, siis kasutaja omab seda töögruppi, ehk siis ta on selle töögruppi omanik. Omaniku staatus tähendab seda, et tema on ainuke inimene, kes saab seda redigeerida. Ehk siis sellesse töögruppi kuuluvaid mudeli elemente saab ainult omanik redigeerida. Omaniku staatust on võimalik teise kasutaja poolt ära võtta, kuid me ei saa seda ise anda, ehk siis mingile töögrupile anda teist omanikku. Kui nüüd töögrupp
on aga seotud väärtusele nõu, siis see ei tähenda automaatselt seda, et seda töögruppi ei ole võimalik redigeerida. See lihtsalt tähendab seda, et mitte keegi ei oma nimetatud töögruppi ja seega kõik osapooled, kes selle mudeliga töötavad, saavad ka redigeerida neid elemente, mis nimetatud töögruppi kuuluvad. Pane tähele, et osapool, kes koostöötamise režiimi aktiveerib, on automaatselt ka projekti vaikimisi töögruppide omanik. Selleks, et omandit muuta, ehk teisisõnu loovutada mingit töögruppe mõnele teisele osapoolele, peab esmalooja kõigepealt selle faili salvestama. See on väga oluline samm, kuna me selle käigus loome keskse faili, mis on mitme kasutaja tööprotsessides esmaneeldus. Järgmine veerg, poru, kuvab meile kasutaja nime, kes on töötanud mudeli elementidega, mis siis mingile töögrupile kuuluvad. Hetkel me ei näe siin ühtegi teist kasutajat sellepärast, et me ei ole veel keskset faili loonud ja ka lokaalseid faile ei eksisteeri hetkel, mis siis võiks kuuluda erinevatele projektipartneritele. Põhimõtteliselt ongi eelkirjeldatu nüüd koostöötamise põhiidee. Revit kontrollib alati, kes on mudelit redigeerinud ja millist mudeli osa töögruppi on ta redigeerinud, kuvades infot vastavalt siis Worksets dialoogis. Keskne fail talletab aga kõiki muudatusi, mida on tehtud lokaalsetes failides. Tähelepanu tasub juhtida ka sellele, et kaks erinevat kasutajat ei saa laenata ühte ja sama mudeli elementi samaaegselt. No näiteks, kui sa valid mudeli elementi, võtame näiteks valgusti ja mõni teine kasutaja on selle juba valinud ning seda redigeerinud, siis hoiatab Revit sind dialoogiga, et sa ei saa seda mudeli elementi redigeerida enne, kui see teine kasutaja loobub oma õigustest. Võtame näiteks jälle pusle analoogia. Kui sa võtad ühe pusle tüki ja soovid seda paigutada kuskile, siis mitte keegi teine inimene pusle laua taga ei saa ju seda sama pusle tüki enne võtta, kui sina oled selle lauale asetanud. Revit kuvab kõikide osapoolte kasutaja nimesid, kes on mõnda töögruppi elementi laenanud. Nüüd järgmine veerg, Opened, ütleb meile, kas mingi töögrupp on avatud või mitte. Juhul kui töögrupp ei ole avatud, siis elementid, mis sellesse töögruppi kuuluvad, neid ei kuvata mudelis ja seetõttu ei ole võimalik neid ka redigeerida. Kui sa avad Reviti projekti, kus on aktiveeritud koostöötamine, siis sul selles Open Dialogis on võimalik määrata, milline töögrupp sellest failist avatakse. See võimaldab kokku hoida faili avamiseks kuluvat aega ja seeläbi saad sa ka kiiremini tööle asuda oma konkreetse töögrupiga. No näiteks, kui sa töötad VK vesikanalsüsteemidega, siis tõenäoliselt sul ei ole vaja avada valgustite töögruppi, sest oma mudeli elemente sa valgusti objektidega ei koordineeri. Seeläbi võidad sa mudeli loomise ajas, ehk siis mudel luuakse ja kuvatakse kiiremini ja seeläbi saad sa tõsta ka oma efektiivsust. Viimane veerg, Visible in all views, võimaldab sul seadistada töögruppide nähtavust. Töögruppi loomisel on sul võimalik määrata, kas see on nähtav kõikides vaadetes. Tarkvara varasemates versioonides sa ei saanud seda enam muuta hiljem. Nüüd aga Worksets dialoogis on sul see võimalus antud just läbi Visible in all views sättega. Kui sa soovid uut töögruppi luua, siis klikid sa nupul New, mille leiad dialoogi paremast üleservast. Kuvatakse New Workset dialoog ja sa saad anda uuele töögrupile nime. Selles dialoogis on ka võimalus panna linnukene kasti Visible in all views ja nagu eelnevalt sai mainitud, võimaldab see siis muuta loodav töögrupp nähtavaks kõikides vaadetes. Annan töögrupile nimetuse ja klikin OK, mis järel see töögrupp kuvatakse ka Worksets dialoogis omaette reana. Tegemist on vaikimisi siis user-created ehk kasutajapõhise töögrupiga. Sõltuvalt sellest, kes selle töögrupi loob, saab temast ka selle töögrupi omanik põune. Peale töögruppide loomist ja koostöötamise aktiveerimist tuleb sul fail salvestada, salvestada keskseks failiks. Lähen sellest dialoogist välja ja kuna ma tegin uue töögrupi, siis on mul võimalik lihtsalt määrata, kas see on minu hetkel kehtiv või aktiivne töögrupp. Klikin yes. Seejärel salvestan enda projekti, Save as Project, klikin nupul Options ja ma näen, et vaikimisi on mul linnukene kastis Make this a central model after save. Lähen sellest dialoogist välja ja salvestan selle näiteks võrgukettale ja annan projektile nimetuse. Okei, ja seejärel klikin nupul Save.
Kui me vaatame nüüd salvestatud asukohta, kuhu me selle keskse faili salvestasime, siis Revit loob automaatselt siia ka tagavarakoopia kataloogi. See kataloog sisaldab andmefaile, mille abil on sul võimalik projekt taastada varasemale kuupäevale. Kui sul ühe projektiga töötab mitu osapoolt, kes salvestavad projekti, no ütleme üsna sageli, siis see võib mõneti piirata ajaakent, kui kaugele on sul võimalik tagasi vaadata. Mistõttu lisaks automaatsele tagavarakoopiale, mida Revit teeb, on mõistlik keskset faili ja sellega seotud tagavarakoopiat omaette salvestada või arhiveerida ka teises asukohas. Peale keskse faili loomist järgmine oluline asi, mida sa peaksid tegema, oleks klikkida nupul Relinquish All Mine. Nimelt see käsk või töövahend vabastab kõikide töögruppide omanduse. Ehk siis sina, kui keskse faili looja, ei ole enam töögruppide omanik, mistõttu teised saavad neid hakata kasutama, laenama. Klikin nupul. Kui ma vaatan Worksets dialoogi, siis ma näen, et õune omaniku veerg on nüüd tühi. Siin ei ole enam minu kui keskse faili looja nime. Lähen dialoogist välja cancel. Peale õiguste vabastamist, ehk siis Relinquish All Mine, tuleks keskne fail uuesti salvestada, et ka teised osapooled saaksid osa kesksest failist, kus omandit ei ole seadistatud. Samas, kui meil on keskne fail avatud, nii nagu meil hetkel on, meil on salvestusnupp hall, ehk siis ma just kui saakski seda keskset projekti salvestada. Salvestamaks keskset faili, mis on avatud, pead sa kasutama natukse teist töövahendit. Nimelt kasutad sa töövahendit Synchronize with Central ja selle töövahendi leiad sa endiselt Collaborate paani peal. Tahvlil Synchronize, Synchronize with Central. See salvestab faili ja loob jällegi ka tagavarakoopia. Klik nupul. Sul on võimalik lisada ka kommentaar, miks sa uuesti keskset faili oled avanud ja salvestanud. Okei. Okay. Kui keskne fail on salvestatud, siis tuleb see sulgeda selleks, et selle projektiga saaks töö jätkuda. Nüüdsest alustatakse töötamist juba projekti lokaalsete failidega. Üldiselt on soovitav projekti kesksele failile lisada lõppu näiteks kirje Central, et rõhutada just seda asjaolu, et see fail on mõeldud koostöötamiseks ja teised osapooled ei teeks seda faili kogemata lahti, vaid alati töötaksid nad oma enda lokaalse failiga. Pealegi, kui seda projekti faili jagatakse teiste osapooltega, siis me tahame olla veendunud, et me jagame õiget faili. Siis võib-olla mitte enam lokaalset faili, aga keskset faili. Nüüd, kus siis keskne fail on salvestatud, ma sulgen selle ja iga kaasosaline või kaastöötaja peab nüüd looma sellest kesksest failist oma enda lokaalse koopia. See lokaalne koopia asub siis kasutaja tööarvutis. Ta võib paikneda ka võrgukettel, kuid veel kord, nagu ka varem sai mainitud, lokaalseid faile on mõistlik talletada töötaja enda masinas, selleks et vähendada võrgukoormust. Selle lokaalse faili ja keskse faili vahel peab olema toimiv link selleks, et lokaalset infot saaks keskse failiga sünkroniseerida. Ja loomulikult ka selleks, et Revit saaks hallata komponentide, elementide väljalaenamist. Lokaalse faili loomiseks ma klikin nupul Open. Mis järel? Ma otsin üles kataloogi, kus on minu keskne fail, see siis on tõenäoliselt võrgukettal. Ja seejärel on mul dialoogi all osas valik Create New Local automaatselt. Ja see on alati valitud vaikimisi, kui ma püüan avada keskset faili ja välistab see siis sellise kogemata tegevuse, kus avatakse keskne fail. Tegemist on siis lihtsama võimalusega, kuidas lokaalset faili luua. Klikkides Open, luuakse lokaalne fail vaikimisi asukohta. Seda vaikimisi asukohta saan ma kontrollida ja muuta Options dialoogis. Liikudes paanile File Locations, näen, et minu arvutis on see hetkel minu dokumentide kataloogis. Kui ma vaatan nüüd Windows Exploreris seda sama kataloogi, siis ma näen, et Revit on tõepoolest loonud siia kesksest failist koopia ja keskse faili lõppu on lisatud minu kasutaja nimi Raido sulgudes VK. Selliselt eristatakse vaikimisi erinevaid lokaalseid faile. Iga kasutaja, kes oma arvutis keskse faili avab lokaalse failina, saab
selle keskse faili nimetuse lõppu oma enda kasutaja nime. Ja mõistagi seda on näha ka siin Revit'i akna üleosas, milline projekt on mul hetkel lahti. Kasutaja nime ma saan muuta paanilt General, siin on rida Username, mida siis kasutataksegi just lokaalse faili ümber nimetamisel. See nüüd on vaikimisi lokaalsete failide nimetamise protseduur, kuid igal firmal võivad olla need nimetamise reeglid erinevad, selleks et failide nimetamine oleks lähtuvalt mingitest standarditest. Mitte ainult faili nimetamine, aga ka kataloog, kus see paikneb. Teise võimalusena, kuidas lokaalset faili luua ja mida me ka eelnevalt juba vaatasime, on lihtsalt Windows Explorer vahendusel minna keskse faili kataloogi, valida see fail ja võtta copy ja seejärel kopeerida see endale meelepärasesse kataloogi oma arvutis. Võtta paste. Juhul kui see keskne fail, mille me kopeerisime, sisaldas sõna central, siis nüüd on see koht, kus me peaksime selle sõna central siit eemaldama. Minul hetkel seda ei ole, mistõttu ma seda tegema ei pea. Nüüd kui ma avan selle koopia, siis Revit saab aru, et tegemist on kopeeritud keskse failiga, mistõttu sellest failist saab edaspidi automaatselt minu lokaalne koopia. Ja link on endiselt alles. Üks oluline tähelepanek on veel. Windows keskkonnas me oleme harjunud võib-olla faile avama läbi Windows Explorer'i, tehes sellel failil topeltklõpsu. Töötades nüüd töögruppide režiimis Reviti tarkvaras, ei ole see aga soovitatav, sest Revit võib sattuda segadusse ja meil ei ole enam linki lokaalse ja keskse faili vahel või ei saa seda siis kasutada. Näiteks kasutajad unustavad lokaalse faili loomise ja võib-olla sünkroniseerivad või võtavad save as ja loovad oma lokaalse faili tunde hiljem peale mõningate muudatuste tegemist, kuid nende tundide jooksul on teised kasutajad sellesse kesksesse faili talletanud omapoolset infot. Mistõttu tekivad probleemid, et me ei näe kogu infot kõige värskemal kujul. Nii et alati tuleks Reviti faile avada Revitis, enne kõike siis faile, kus on aktiveeritud koos töötamine. Selliselt me tagame, et me kogemata ei ava keskset faili, vaid alati tegeleme lokaalsete failidega. Nüüd, kus me töötame lokaalsete failidega, siis lokaalse faili ja keskse faili vahel toimub pidev suhtlus selleks, et projekt oleks koordineeritud erinevate osapoolte vahel. Läbi lokaalse faili on sul õigused teatud mudeli elementidele. Mingil hetkel soovid sa ka enda mudelit või projekti salvestada. Sa saad oma lokaalset faili salvestada nupu Save abil või võttes ülalt vasakust nurgast Save. Samas tuleb tähelepanu juhtida, et selliselt tehes salvestatakse need muudatused vaid sinu lokaalsesse faili. See võimaldab sul oma mudelit salvestada nii tihti, kui sa soovid, ilma et sa looksid ühendust keskse failiga. Ja ta on ka osalt efektiivsem viis töötada sellepärast, et iga väiksemat muudatust ei ole vaja saata kesksesse faili. Nüüd teine võimalus muudatuste salvestamiseks on sünkroniseerimine keskse failiga. Kui vaadata sünkroniseerimist, siis on siin kaks erinevat valikut. On Synchronize and Modify Settings ja on Synchronize Now. Synchronize Now sünkroniseerib lokaalse info keskse failiga ning vabastab kõik laenatud elementid. Kui aga võtta Synchronize and Modify Settings, siis see läbi kuvatakse meile veel mõningad lisavõimalused. Näiteks saama valida, millised õiguseid ma soovin vabastada, salvestada lokaalset faili ja lisada ka kommentaari kesksesse faili. Lisaks on mul võimalik ka muuta keskset faili kompaktsemaks, Compact Central Module. Samas seda sätet tuleks kasutada ettevaatlikult ja teostada ainult juhtudel, kui meil on veendumus, et keegi teine keskset faili ei kasuta. Seda võib vaadata ka keskse faili hooldusprotseduurina, et parandada üldist edasist tööprotsessi lokaalse ja keskse faili vahel. Nii et sünkroniseerimise töövahendid on leitavad nii Quick Access nupupaanilt kui ka siis Collaborate paani pealt. Kasutades mis tahes sünkroniseerimise valikut, salvestab nii muudatused lokaalsesse faili kui ka siis kesksesse faili. Sünkroniseerimise käsk võimaldab ka uuendada lokaalset faili muudatustega, mida on teinud kesksesse faili mõned teised kasutajad. Seega klikkides Synchronize nupul uuendatakse ka sinu lokaalset faili, et see kajastaks hetke projekti seisu. Üks oluline muudatus on veel, mis toimub sünkroniseerimise käigus keskse failiga. Kõik elementid, mida sa oled välja laenanud mudelist, nende õiguse loovutad sa sünkroniseerimise käigus. Seega, kui sa ei ole näiteks mingi projekti osaga veel lõpetanud ja sa ei soovi loovutada neid õiguseid, siis sa peaksid salvestama save käsuga, ehk siis salvestad ainult lokaalse faili. Ja hiljem, kui sa soovid õigustest loobuda, võid sa klikkida näiteks nupul Relinquish
All mine. Sünkroniseerimine ja õigustest loobumine on koostöötamise üks olulisemaid tööprotseduure. Sünkroniseerimisest rääkides tuleb seetõttu rääkida ka sellest, et juhul kui sünkroniseerimise taotlus on antud sisse erinevate Reviti kasutajate poolt, siis käivitatakse need sünkroniseerimised vastavalt taotluste järjekorras. Seega, kes iganes see on, kes siis esimesena sünkroniseerimisnuppu vajutab, tema sünkroniseerimine tehakse kõigepealt ja seejärel järgmise ja seejärel järgmise. Ja hetkel, kui siis sünkroniseeritakse ühe kasutaja muudatusi, näevad teised, kes soovivad ka sünkroniseerida dialoogi, mis ütleb, et keskne fail on hetkel hõivatud. Neil antakse luba enda sünkroniseerimine tühistada või oodata, kuni saab teise kasutaja sünkroniseerimist läbi viia. Lokaalseid faile võib kustutada ja luua uusi, mis tahes ajahetkel. Soovitav on, et sa looksid uue lokaalse faili iga tööpäeva alguses. See võimaldab sul vähendada erinevate veateadete arvu, mis on kesksesse faili salgastatud, ja loomulikult hakkab ka selle, et iga tööpäeva alguses alustad sa kõige värskema koopiaga kesksest failist. Isegi kui sa ei tee iga tööpäeva hommik uut lokaalset faili, siis sa peaksid vähemalt uuendama, ehk siis sünkroniseerima lokaalse faili sisu keskse failiga, sest mõni teine töötaja võis sinu äraoleku ajal selle sama projektiga töötada ja kesksesse faili muudatusi teha. Sul on võimalik selleks kasutada nuppu Reload Latest. Kui mõni teine kasutaja sünkroniseerib oma enda lokaalset faili keskse failiga, siis pane tähele, et need muudatused ei tule sinu lokaalsesse faili automaatselt. Sa pead kas sünkroniseerima oma faili või laadima kõige viimase info. Kui sa alustad projektis töötamist ja soovid luua uut lokaalset faili, siis sa võid avamise käigus valida välja keskse faili kataloogi ja luua jällegi Create New Local sättega uus lokaalne fail. Kui sul aga juba on see lokaalne fail olemas, siis kuvatakse sulle dialoog, mis ütleb, et sa oled proovimas luua uut lokaalset faili, mis juba eksisteerib. Nüüd sõltuvalt muudatustest, mis sa viimati oma lokaalsesse koopiasse tegid, võib juhtuda siiski, et sinu lokaalne fail ei ole enam tunnistatav keskse faili poolt. Ja seega ongi mõistlik luua alati uus lokaalne fail kesksest failist iga tööpäeva hommikul. Siin dialoogis võin aga siis öelda näiteks overwrite existing file, mis järel minu lokaalne fail kirjutatakse üle. Või lisada näiteks olemasolevale failile kuupäev, mis perioodile see kuulub ja see läbi saada tagavarakoopiaid väga lihtsalt. Hetkel lähen sellest dialoogist Cancel'iga välja. Kui sa oled lõpetamas tööd Revit Mapis, siis alati enne projekti sulgemist on mõistlik oma lokaalne koopia sünkroniseerida keskse failiga. Kui sa seda ei tee, kuvab Revit sulle dialoogi, mis püüab siis tähelepanu juhtida asjaoludele, et sa oled kasutamas lokaalset faili, mis on lingitud keskse failiga, ja võimaldatakse sulle siis see fail salvestada lokaalselt või juhul kui ta ei ole hiljuti teostanud sünkroniseerimist, on siin ka lisavõimalus sünkroniseerimiseks. Kui sa ka klikid nupul Cancel, siis Reviti projekti ei sulgeta ning sa saad jätkata tööd. Kui ma võtan siit Synchronize and Modify Settings, siis pane tähele, et siin dialoogis on veel üks lisasäte, mis võimaldab sul oma lokaalset faili salvestada enne sünkroniseerimist ja pärast sünkroniseerimist. Ja mõistagi, juhul kui sa omad mõne elemendi redigeerimisõiguseid, siis sa saad ka need õigused siin dialoogis loovutada. Hetkel lähen siit Cancel'iga välja. Tulles tagasi lokaalse salvestamise juurde, no näiteks kui ma panen selle projekti kinni ja võtan siit Save Locally, siis juhul kui lokaalse projekti salvestamise käigus omad sa mingid õiguseid mingitele objektidele, siis kuvatakse ka sellisel juhul dialoog, kus sa saad vabastada need õigused. Selle sätte demonstreerimiseks ma avan uuesti selle sama lokaalse faili, seejärel lähen paanile Collaborate, klikin nupul Worksets ja võtan endale õigused vesi ja kanal töögrupi osas. Seejärel OK dialoogist välja. Ja kui ma oman nüüd mingid õigused mingile töögrupile ja sulgen projekti ristist ja klikin nüüd nupul Save Locally, ehk siis soovin ainult talletada lokaalset koopiat, siis kuvatakse mulle veel lisa dialoog juhul, kui ma oman mingite töögruppide kasutusõigust. Selle dialoogi kaudu sa saad loobuda kõikidest õigustest, kuid pea meeles, et see info talletatakse ainult lokaalsesse faili ja mitte kesksesse faili. Teine võimalus on sul jääda nende elementide ja töögruppide omanikuks. Talletades õigused mingitele elementidele või töögruppidele, välistab selle, et mõni teine osapool saaks
sinu äraoleku ajal nende elementidega töötada. Hetkel lähen Hanseliga siit välja. Juhul kui ma võtan aga sätte Do not save the project, siis ka siin kuvatakse see sama dialoog, mis eelnevalt, juhul kui ma oman õiguseid mingitele elementidele või töögruppidele. Seega, kui sa avad faili selleks, et teha seal mingisuguseid muudatusi ja sa ei soovi jätta neid õiguseid peale muudatuste tegemist endale alles, siis sa võid oluliselt mõjutada teiste kasutajate tööd just see läbi, et sa ei vabasta mingid elemente teistele kasutajatele. Seega alati on oluline, et sa vabastaksid elemendid peale projektiga töötamise lõppu. Ja seda just asjaolul, et teised saaksid pärida sinu poolt vabastatud elemendi, kasutusõigust või redigeerimisõigust. Nii et veel kord, mis tahes muudatus, mis tehakse lokaalsesse faili, kantakse üle kesksesse faili läbi sünkroniseerimise. Ja seda siis ka töögruppide lõikes. Kui sa näiteks alles lood keskset faili, siis sul ei pruugi olla veel teadmist, et töögruppe, worksets, on üldse vaja luua. Seega, need töögrupid võib luua oma enda lokaalses failis ja peale sünkroniseerimist kuvatakse need töögrupid ka keskses failis. Kui sa soovid, et mingi mudeli element kuuluks mingile kindlale töögrupile, siis see konkreetne töögrupp peab mudeli elemendi lisamisel olema aktiivne, mida ma näen ka worksets tahvli peal, hetkel on aktiivne vesi ja kanal, või sa muudad ära selle töögrupi kuuluvuse hiljem peale mudeli elemendi paigutamist. Nüüd see viimane variant ei ole hea seetõttu, et sa pead alati meeles pidama, et kui sa lisad mingi elemendi, siis tuleb selle elemendi kuuluvus mingisse töögruppi ära muuta. Selleks, et mingisse töögruppi mingit elementi lisada, sulle pea olema omaniku õiguseid. Seega veel kord, selleks, et mingit töögruppi teha aktiivseks, sa ei pea seda tegema siit worksets dialoogis, vaid saad teha ka collaborate paani tahvlil worksets. Nüüd kirje, mida kuvatakse töögruppide nimetuse järel not editable, siis ei tähenda seda, et sellesse töögruppi ei saaks muudatusi teha, vaid see lihtsalt viitab asjaolule, et seda töögruppi hetkel ei oma keegi. Nüüd kui me kasutame ribapõhist kasutajaliidest, kus me valime erinevaid töövahendeid erinevatelt tahvlitelt töökäigus, siis iga natukse aja tagant collaborate paani peale liikuda selleks, et ümber valida töögruppi või vaadata, kas meil on õige töögrupp valitud enne mingi mudeli elemendi paigutamist, võib olla tüütu ja aeganõudev. Seetõttu ongi töögrupi töövahendid kätte saadavad ka all status bar riba peal. Ma näen ka siin all riba peal, et mul on hetkel aktiivne töögrupp ja siia kanal. Kuna see on siin riba peal alati nähtav, siis ei ole mõtet ka worksets töövahendeid, ja me leiame näiteks ka siin collaborate erinevatel tahvlitel, lisada quick access nupupaanile. Nüüd mida tähendab siis veel kord töögrupi õiguste omandamine? Saada siis õune staatusesse. Seal võib olla kaks erinevat eesmärki. Näiteks ühelt poolt, kui sa oled mingi töögrupi omanik, siis mitte ükski teine kasutaja ei saa sellesse töögrupi kuuluvaid elemente redigeerida. No näiteks, kui sa oled esikanal projekteerija või osapool partner ja mõni teine on selles samas projektis elektripoole eest vastutav, siis üldjuhul need erinevad osapooled tahavad kaitsta oma süsteeme kogemata redigeerimiste lõikes. Ja nad võtavadki oma spetsiifilise distsipliini, mille eest nad vastutavad õiguse. Mõistagi lisaks õigustele on ka teisi võimalusi, kuidas me saame elemente kaitsta kogemata redigeerimise eest. Näiteks kasutades elemendi lukustamist, inglise keeles pinning, mingisse asukohta. Lisaks distsipliini põhistele õigustele me võime soovida mingi grupi elementide õiguste omandamist ka asjaolul, et mingis projekti staadiumis ei ole veel otsustatud, mida nendega ette võetakse või millist lahendust kasutatakse. Ehk siis teatavad elemendid võivad oodata mingit otsust tulevikust. No selle näiteks võib tuua olukorra, kus me töötame projektiga võrguta ühenduses. Näiteks siis, kui me külastame klienti ja näitame projekti. Nii et veel kord, kui sa soovid töögrupi õiguseid omandada, siis sa avad dialoogi worksets ja mingi töögrupi veerus editable, sead selle väärtuseks yes. Peale õiguste muutmist tuleks kindlasti ka projekti sünkroniseerida jälle keskse failiga.